La sortie de Jojo Rabbit avec Scarlett Johansson m'a donné envie de revoir un film, avec Scarlett Johansson. Mais j'avais pas envie d'aller à Londres, ni à Barcelone, ni à Los Angeles. Non, ce que je voulais, c'était aller à Tokyo pour m'ennuyer dans un hôtel chic. Bref, j'ai décidé de revoir Lost in Translation de Sofia Coppola, mais rapidement, en 7 minutes précisément. Lost in Translation, Tokyo et l'hôtel Hyatt, Bill Murray et Scarlett Johansson, une baignoire en hauteur et une baignoire en sous-sol, un téléviseur et un fax, du bruit et du silence, du bruit et du silence, bref, Lost in Translation. Avec pour commencer, le générique, avec une image célèbre qui m'a fait penser à pas mal de choses, et notamment à Sigourney Weaver dans Alien, ou à Maria Bello dans History of Violence, sans oublier Depardieu et Devers dans Les Valseuses, et Angelique Kidson et Un Inconnu dans Pulsion. Oui, la culotte au cinéma, un sujet prometteur dans Blow Up, bon, à manier quand même avec délicatesse, mais ça ferait en tous les cas pas mal de vues sur YouTube. Après, je suis revenu à Lost in Translation avec l'arrivée de Bill Murray à Tokyo, jet-lagué, mais qui se réveille tout de même pour contempler la ville de nuit, ce qui m'a fait penser que je n'ai toujours pas fait de top 5 dans Blow Up sur Tokyo au cinéma, et pourtant Tokyo à pied dans Tokyo Ga, en bus dans Voyage à Tokyo, en métro dans Sans Soleil, en voiture dans Like Someone in Love, ou à moto dans Kill Bill. Oui, Tokyo au cinéma, là aussi un sujet prometteur dans Blow Up, surtout si on ajoute Tokyo Décadence, ce qui nous ramènerait là aussi pas mal de vues sur YouTube. Puis je suis revenu à Lost in Translation, avec l'arrivée à l'hôtel, les bonjours polis, puis Bill Murray décalé dans l'ascenseur, un peu comme Kyle MacLachlan dans la saison 3 de Twin Peaks. Ensuite, dans Lost in Translation, Scarlett Johansson jet-laguée elle aussi, mais pas son homme qui ronfle, ce qui m'a fait penser, j'ai pas pu m'empêcher, à La Grande Patrouille. Puis, retour à Lost in Translation, le réveil de Bill Murray, la douche trop petite, et le tournage de la publicité pour le whisky Suntory, avec Bill Murray perdu dans la traduction. Ensuite, j'ai accéléré, encore, là Scarlett dans sa chambre d'hôtel, pas au mieux, une moto qui passe au loin, et enfin 3 plans pour tomber amoureux, 1, 2, 3. Ensuite, Bill devant la télé, la visite d'une escort girl un peu décalée, et enfin un shooting photo qui m'a fait penser que je n'ai toujours pas fait de recut sur la séance photo au cinéma, et pourtant les films sont peuplés de photographes et de modèles, de photographes et de modèles, de photographes et de modèles, de photographes et de modèles. Oui, c'est sûr, le mélange serait plutôt joli, mais bon, je m'égare, et donc je suis revenu à Lost in Translation, avec Tokyo toujours, puis là, une chanteuse qui reprend Simon & Garfunkel, et hop, une petite pensée pour Dustin Hoffman dans Le Lauréat, pour l'éternité. Et enfin, dans Lost in Translation, le premier échange de regards entre Bill et Scarlett, puis Bill qui regagne sa chambre avec là un split screen pas mal. Ah non, c'est juste le reflet de la porte d'ascenseur. Puis Bill à la salle de sport qui ne maîtrise pas très bien la machine, pas comme Brad Pitt dans Burn After Reading. Puis, dans Lost in Translation, Scarlett et son homme qui croisent une copine, et Scarlett un peu décalée avec sa chemise et son petit pull gris, puis l'ennui encore, puis l'ennui toujours, et heureusement Scarlett et Bill qui se rencontrent au bar de l'hôtel. So what are you doing here? Ensuite, j'ai accéléré, encore, la Scarlett face à la baie vitrée qui m'a fait penser au jeune Hunter dans Paris, Texas, écoutant la voix de Harry Dean Stanton sur cassette, ce qui m'a donné envie d'une petite collision Harry-Scarlett, comme ça, en passant. Ensuite, Bill qui rejoint Scarlett avec un t-shirt très Scarface, enfin je me comprends. Puis, dans Lost in Translation, les préparatifs avant de sortir, le karaoké avec Scarlett perruque rose, tiens, comme Nathalie Portman dans Closer, et une Scarlett qui reprend un standard très chic des Pretenders. Puis Bill qui reprend un standard très chic de Brian Ferry, avec Bill net et Scarlett flou, mais pas pour longtemps, puisque bientôt, une jolie bascule de points qui dit beaucoup. More than this, you know there's nothing
Ce qui m'a d'ailleurs fait penser, comme ça rapide, à Ad Astra, découvert il n'y a pas longtemps, et à cette scène avec Brad Pitt, net, et sa femme Liv Tyler, floue, et une bascule de points qui là par contre ne se fait pas, ce qui en dit là aussi beaucoup. Mais bon, je m'égare. Donc, retour à Lost in Translation, avec une petite pause ponctuée par l'un des plus beaux posages de tête sur l'épaule de notre histoire du cinéma, à égalité peut-être avec le posage de tête sur épaule entre Matti Pelonpa et Kati Uttinen dans Tiens ton foulard Tatiana sur la musique de Tchaïkovski. Ensuite, dans Lost in Translation, Bill qui ramène Scarlett en la portant délicatement, un peu comme Denis Lavant avec Kylie Minogue dans Holy Motors. Puis, dans Lost in Translation, un petit coup de golf, et même deux. Ensuite, Bill et Scarlett dans la chambre qui regardent la Dolce Vita, puis qui se confient juste un peu. Does it get easier? No. Et enfin là, en plongée, une caresse discrète sur le pied. Ensuite, le lendemain matin, Bill face au miroir avec un rasoir tout petit, mais peut-être pas autant que celui de la mort aux trousses. Good night now. Good night. Ensuite, Bill qui se rend à un show télé plutôt improbable. Et enfin, Bill au sauna avec deux Allemands. Nee, jetzt was Deutsches, hm? Anschließend gehen wir raus und haben was Deutsches zu essen hier. Ensuite, Bill qui se réveille un peu patraque, et il s'y connaît en réveil patraque depuis un jour sans fin. Puis Bill et Scarlett émus qui n'arrivent pas à se dire au revoir. Puis la déprime dans un taxi pour l'aéroport, mais heureusement Bill qui voit in extremis Scarlett dans la rue et qui lui court après. Là j'ai pensé à Omar Sharif dans Dr Zhivago, à la poursuite de Julie Christie, et j'ai eu peur que ça se finisse aussi mal, mais heureusement, dans Lost in Translation, les retrouvailles et les mots secrets murmurés à l'oreille. Ensuite, l'anonymat de la foule, l'anonymat de la ville, et puis le générique. Et tout ça, ça m'a donné envie de faire plein de trucs, aller enfin à Tokyo, et me mettre enfin au whisky, et réécouter les Pretenders, et réécouter Brian Ferry, et puis revoir tout Bill Murray, et revoir tout Scarlett Johansson, et enfin imaginer 1000 montages, 1000 recuts, 1000 mashups, et 1000 musiques, tiens, Tchaïkovski, pourquoi pas, pour accompagner les rapprochements entre Bill et Scarlett. Enfin bref, j'ai revu Lost in Translation en 7 minutes chrono, et bah c'était vachement bien.